Turiko twinjira mu gihe c'amatora, kandi icuka kizoba kiri muri ico gihe kirashobora kuva ku migenderanire imigambwe ifitaniye. Ikibazo: umugambwe CNDD-FDD ufitaniye imigenderanire imeze gute n'iyindi migambwe yemewe mu Burundi? Uwo mugambwe nyene woba ufitaniye imigenderanire imeze gute n'iyindi migambwe irongoye ibihugu, byaba ivyo muri Afrika canke mu yandi mu bindi birere? Twemeze neza gose mu mugabo CNDD-FDD, niho hambere hameze neza, nta nimwe tutavugana. Imigambwe yose turaganira. N'ubu dutwara ari ngaha, Felicien niwe atwara Forum des partis politiques. Inama zose, nta na kimwe kiba tutavuganye. Nico gituma mubona agacerere. Hari uba telefone ambaza ati: "None ko ngo hari abiyandikishije?" Sinzi ingene yakimbagije, ngo hariho abantu biyandikishije ngo mu Runani rw'Uburundi bwa bose, ngo harimwo n'abashinga amateka bahorana Rwasa. Agomba kubibaza. Namubwira: "Jewe mugazi ivyo bibazo je sivyo njejwe. Buya je njeje CNDD-FDD, abo bandi nabo niba ariko batarataza, baratarataza ivyabo." Muga turavugana. Hari n'abandi bigeze kumbaza bati: "Mbega Imbonera kure ntizigitera akajagari mu gihugu?" Naco nabajije nti ivyo nzi nayo rikari ngaha, nibo zitwara, nta kajagari. Ngo kumengo hariho ahantu basambura ingoro z'umugambwe canke bagafuta ivyanditseko. Nabwiye nti ingorane ni hamwe umuntu akota inzu ntarihe. Urumva, umuntu akose inzu ntarihe, ari gwanje ncafuta ibiriko. Urumva rero twaragerageje, imigenderanire ni myiza, turavugana n'imigambwe yose, kandi na forum y'imigambwe iraduhuza. Ntawo kwitwaza ngo matora, nta matora yo gutera akajagari abaho. Ubu hoho amatora atandukanye, ariko kera batera akajagari ngo kubera ngo inzego zihejeje manda ngo ntiziba zifise inguvu. Eka nivyo bagomba kera. Nico gituma mu ibwirizwa shingiro rya 2018 twaciye tuvuga tuti: umukuru w'igihugu imyaka 7, abashinga amateka, abakunze amateka, inama z'amakomine, imitumba imyaka 5. Ubu tuzoja mu matora umukuru w'igihugu ari mu biro. Mu 2027 tuzoja mu matora umukuru w'igihugu, inama nshinga amateka ikora kwami. Bizosubira guhurirana mu 2055, no mu 2090, no mu 2125, mu 2160, mu 2195, niho bibazoza arahura amatora. Kubera bamwe bavuga ngo igihugu inzego zimwe ziba ziko zirakora, ariko hajya mu 15 batera akajagari bavuga ati: "Tutere akajagari, ntuze manda y'amateka ihere, ntihagire ufata amategeko, manda y'umukuru w'igihugu ihere, igihugu gita inguvu." Ububasha birugaye. Ubuho nta n'uzomenya ko turi mu matora. Tuzogenda nyene duca ahantu inama nshinga amateka, ntozeye urwego nshingwabikorwa rwa leta ruriko ku kazi kago, nta ngorane. Urumva rero ntimuhave mwibaza yuko iyo turiko turaja ngo hari ngo amajambo canke iki. Oya, ibi nibisanzwe, ni inama nshinga amateka.